Adverbs. In Yetamsi, these fancy sentences contains adverbs. Them infante in sentoyunum wo Yetamsi. Let's see if you can identify them. Shede bohwa. Esi nanto brel. Yetamsi ninye brel. Abofra na ada hati. Yetamsi ninye hati. Benyin no kasa boko. Yetamsi ninye boko. Eriabo zinzinzin. Yetamsi ninye zinzinzin. Besiane ye naze intentem. Yetamsi ninye intentem. Otu kan endeda. Yetamsi ninye endeda. Oye eziban debiara. Yetamsi ninye debiara. Aketesia no ham. Dodo. Yetamsi ninye dodo. Subscribe to our YouTube channel and follow us on all our social media platforms. See you. Bye-bye.